Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аукцион укҫа перекетлет. Патшалӑх саккасӗсен 25 процентне вӑтам тата пӗчӗк бизнес пурнӑҫланӑ. Чиркӗве курава Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чиркӳре Питӗрти вырӑс музейӗн филиалӗ уҫӑлчӗ. Йӗлтӗр сырчӗ пин-пин ҫын. Йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту тӗлне Комсомольскинче ҫӗнӗ трасса уҫнӑ. Мотор топливи вырӑнне ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курсан укҫа самай перекетленӗ. Чулхулари автомобильсем тӑвакан заводра паян ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫӳрекен автомобильсем кӑларассине сӳтсе явнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич ертсе пынӑ ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 180 пушар пулнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен ытларах пулин те пушарта вилнисен шучӗ икӗ хут чакнӑ. 16 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ытларах чухне кӑмака тата электрооборудовани юсавсӑр тата ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнӑран хӗрлӗ автан алхасать. Юлашки вӑхӑтра автомашинӑна чӗртсе янӑ тӗслӗхсем те йышланнӑ. Кун пирки тунтикунсерен правительствӑпа ирттерекен ларура чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Пӗлтӗр патшалӑх тата муниципалитет ыйтӑвӗсене татса пама 21 миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх тавар тата пулӑшу туяннӑ. Хака ытларах чухне аукцион урлӑ палӑртнӑ. Анчах ку е вӑл ӗҫе пӗр компани ҫеҫ пурнӑҫлама пултарнӑ чухне аукцион ирттермеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хаклӑ мар килӗшӳ шутланӑ чухне те камран тата мӗн туянассине администраци палӑртать. Калӑпӑр, ача сачӗсемпе шкулсем валли апат-ҫимӗҫ е канцеляри таварӗсем илнӗ чухне. Хӗрлӗ Чутай, Йӗпреҫ, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ тата Муркаш районӗсенче мӗнпур таварӑн 60 процентне конкурссӑр туяннӑ. Администраци чӑнах та чи йӳннине илни калама хӗн. Халӗ влаҫ органӗсем ҫӑхав пулмасӑр тӗрӗслеме пултараймаҫҫӗ. Ҫитес ҫултан саккуна улшӑнусем кӗртеҫҫӗ, ҫавӑнпа та тӗрӗслевсен йышӗ ӳсӗ. Аукциона хутшӑнакансен шучӗ чакнӑ, вӑтамран икӗ-виҫӗ заявка килет. Иртнӗ ҫулсенче виҫҫӗ е ытларах пулнӑ. Конкурс ирттерсе бюджет укҫин ултӑ процентне перекетлеме май килнӗ. Ку кӑтарту иртнӗ ҫулсенчи пекех. Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, аукцион вӑхӑтӗнче хака самай ӳстерме е чакарма пултарни те тӗрӗс мар. Эппин, пуҫламӑш хака палӑртнӑ чухне тӗплӗ шутлав туман. Таварпа пулӑшун 25 процентне вӑтам тата пӗчӗк бизнесран туяннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫуртсене пӑхса тӑракан управляющи компанисен тӗлӗшпе анлӑ тӗрӗслев пуҫланнӑ. Халӑх пулӑшушӑн тӳлет пулин те укҫа-тенкӗ ресурспа тивӗҫтерекен организацие ҫитмест-мӗн. ЖКХ муниципаллӑ управляющи компани 2015 ҫулхи ҫурлан пӗрремӗшӗ тӗлне ӑшӑшӑн 16 миллион тӳлесе татман-мӗн. Ҫавӑн пекех тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫуртсене пӑхса тӑнӑшӑн тӳлеве унта пурӑнакансемпе канашламасӑр ӳстернине ҫирӗплетнӗ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗ халӗ ытти управляющи компанисен ӗҫне те тӗрӗслет. Хӑшӗ-пӗрне кирлӗ документсемпе тивӗҫтерменшӗн штрафлама та ӗлкӗрнӗ. Иван Моторин премьер-министр хӑйсен ӗҫне ҫиелтен тӑвакан управляющи компанисене, йӗркене ҫине-ҫинех пӑсакансене лицензисӗр хӑварма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнче 2015 ҫул ял хуҫалӑхӗшӗн ӑнӑҫлӑ пулнине каларӗҫ. Кунта халӗ тӑрӑшсах ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Чи лайӑх ӗҫлекен предприятисем техникӑна та тахҫанах хатӗрленӗ, сӗрмелли-ҫунтармаллине те, удобрени те туянса хунӑ. Ҫӗрпӳри «Авангард» пӗрлешӳн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Вӑл выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетет, аш-какай туса илет, тӗш тырӑ акса пуҫтарать. Кунти сысна комплексне Хӗвеланӑҫ Европӑри технологисене пӑхӑнса тунӑ. Ют ҫӗршыври апат-ҫимӗҫе Раҫҫее кӗртме чарни ял хуҫалӑх организацийӗсене аталанма, халӑха паха продукципе тивӗҫтерме, ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме хистет. Хамӑр регионта ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра та суту-илӳ тума ҫул уҫать. Ҫӗрпӳри «Авангард» пӗрлешӳн Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ пӗлтӗр пӗр миллиард та 102 миллион тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Кӑтарту малтанхи ҫулпа танлаштарсан чылай нумайрах. Хуҫалӑхра выльӑх апатне хатӗрлесси те тӗп вырӑнта. Пӗлтӗр 4836 гектар пулнӑ пулсан, вӑл шутра эпир 3000 гектарне акнӑ пулнӑ, тепӗр 1800 гектарӗ вӑл таса пар тетпӗр ӗнтӗ. Кӑҫал пирӗн ҫак площадьсене ӳстерес кӑмӑлсем пур. Ҫӗрпӳ районӗнче калас пулать ӗнтӗ, ун пек уйсем ҫуккӑ, ҫавӑнпа та эпир пӑхса тухрӑмӑр юнашар Марпасад, Урмар, Куславкка, Канаш районӗнче ҫавӑн пек ҫӗрсем пур. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн техникӑсене туяннӑҫемӗн хамӑр акакан ҫӗрсене ӳстересшӗн. Май килсен кӑҫал тепӗр 1000 гектар таран, ытти ҫулсенчен те куҫ курать. Хальхи вӑхӑтра хуҫалӑхсем ҫураки ӗҫӗсене хатӗрленеҫҫӗ. Паркра пурӗ 19 единица техника. Вӗсем юсавлӑ. Пысӑк хӑватлӑ тракторсемпе машинӑсем кунта. Ҫӗнӗ йышши техника ӗҫ хӑвӑртлӑхне тата пахалӑхне ӳстерме май парать. «Авангард» пӗрлешӳн генеральнӑй директорӗ Николай Курчаткин каланӑ тӑрӑх, ҫут ҫанталӑка ҫеҫ шанмалла мар, элитлӑ вӑрлӑх акмалла, технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла. Минераллӑ удобрени, ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсене те ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Предприятире ака ӗҫӗсене кӗске хушӑра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Элитлӑ вӑрлӑхсем пирӗн тӑрӑхра мӗнле тухӑҫ панине Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх предприятийӗсем йӗркеленӗ куравра та хак пама пулать. Мӗнле кӑмӑлсам сире? Ҫурхи ӗҫсем ҫывхарнӑ май? Лайӑх. Хатӗр эпир ҫуракине тухма. Семенасем хатӗрлесе ҫитернӗ веҫех? Хатӗрлесе ҫитернӗ. Техникӑсем юсавлӑ. Ҫӗн ҫулчченех хатӗрлесе хунӑ. Натура питӗ вӑйлӑ. Ҫӗрпӳ районӗн ҫулталӑк кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Казаков ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ырӑ улшӑнусем пулнине палӑртрӗ. Пурӗ ултӑ инвестици проектне пурнӑҫа кӗртнӗ. Ҫавна май тӑван тӑрӑхра туса кӑларнӑ таварсен калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ҫынсем сӗт хакӗ пӗчӗк пулнишӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫӗр ыйтӑвӗ ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене хваттерпе тивӗҫтересси те кӑсӑклантарчӗ. Михаил Игнатьев малашне те вӗренӳ тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑрассине палӑртрӗ. Медицинӑра та кадрсем ҫитменни пулмалла мар. Кунта Земство тухтӑрӗ программӑна улшӑнусем кӗртни те пулӑшӗ. Ларӑва пӗтӗмлетнӗ май республика Пуҫлӑхӗ 2015-мӗш ҫула ӑнӑҫлӑ тата тухӑҫлӑ вӗҫленӗшӗн ҫӗр ӗҫченӗсене тав турӗ. Ял хуҫалӑх ыйтӑвӗсене ӗҫ династийӗсемпе тӗл пулу ирттернӗ май та сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗрпӳри Смирновсен йӑхӗ 600 ҫул ытла ӗнтӗ ял хуҫалӑхӗнче вӑй хурать. Пурте вӗсем ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Хамӑра шанса панӑ ӗҫне яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫланӑ. Халӗ малалла ӗнтӗ пирӗн йӑха ӗҫсене ачасем ертсе пыраҫҫӗ. Аслӑ ачи, ывӑл ачи аслӑ ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн Колос хуҫалӑха ӗҫлеме килчӗ. Вӑл инженер-механик пулса ӗҫлет. Хӗр ачи те ял хуҫалӑх институт пӗтерчӗ те вунӑ ҫул Колос хуҫалӑхра бухгалтерта ӗҫлерӗ. Ну, шанатӑп ӗнтӗ малалла мӑнуксем пирӗн ӗҫе ертсе пыччӑр. Ӗҫлекен ҫын яланах хисепре пулнӑ. Вӗсем шӑпах республика аталанӑвӗшӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Паянхи ҫамрӑксем вара вӗсенчен тӗслӗх илсе ҫитӗнеҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Рябчиков. Ӗнер Иван Тенюшевӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреачӗ, истори наукисен кандидачӗ. Анчах пуринчен ытла Иван Тенюшев республикӑри мӗнпур журналистшӑн вӗрентекен, журналистикӑна ҫул уҫакан. Иван Тенюшев Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗнче ҫуралнӑ. Ӗҫ биографине шкулта пуҫланӑ, Йӗпреҫ район хаҫатӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр хушӑ Чӑваш кӗнеке издательствин редакторӗн ӗҫне те туса пынӑ. 1942 ҫулта 19 ҫулти каччӑ ҫӗршыва хӳтӗлеме тухса кайнӑ. Райкома чӗнтерчӗҫ. Эсӗ теҫҫӗ, хаҫатра ӗҫлемеллисем теҫҫӗ. Эп нихҫан та хаҫатра ӗҫлесе курман. Хаҫатра ӗҫлеместӗп. Килес ҫул ман роно хуҫать, вырӑн пулать тӑван ялта, учитель вырӑнӗ ҫавӑнта ӗҫлеме пуҫлама шутлатӑп. А райком секретарӗ Алексеев, Парфенов Алексеевич, туртӑсе кӑларчӗ кӗнеке. Кӗнекесенче унта эп ҫырнӑ сӑвӑ пичетленӗ. Илемлӗ литература кӗнӗ. Эпир калатпӑр вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Эпир пӗлместпӗр ун чухне кому те Мускавра маттурӑн уяв парачӗ пулнӑ чух. Литература ӗҫне вӑл 1946 ҫулта пикеннӗ. Ун чухне унӑн «Тавӑру» калавӗ «Ялав» журналта пичетленнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн унӑн калавӗсемпе повеҫӗсем, журналистика историпе паллаштаракан статйисем «Тӑван Атӑл», «Сунтал», «Ҫилҫунат» журналсенче, «Коммунизм ялавӗ», «Хыпар», «Советская Чувашия» тата ытти хаҫатра кун ҫути курнӑ. Чӑваш Республикин патшалӑх пичет архивӗнче Иван Тенюшевӑн 15 кӗнеки упранать. Иван Яковлевич паян хаҫат-журналта, радио-телевиденире ӗҫлекен нумай журналист вӗрентекенӗ. Вӑл юлашки кунчченех Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан студентсене журналистикӑра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшнӑ. Иван Яковлевич уйӑх каялла 93 тултарнӑ. Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗнче килтен тухмасӑрах тавар туянма та, курссенче ҫӗнӗ пӗлӳ илме те, ют ҫӗршывра пурӑнаканпа курса калаҫма та май пур. Шупашкарта Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи чиркӳ вара Вырӑс музейӗн виртуаллӑ филиалне килсе курма чӗнет. Чиркӳре вырнаҫнӑ музей залӗнче 19-мӗш ӗмӗрти картинӑсемпе паллашма та, вӗсемпе вӑйӑ ирттерме те юрать. Филиалта, паллах, вырӑс музейӗнчи пур экспонат та ҫук. Нумайӑшне цифра ҫине куҫарайман. Анчах кунта музейӗн хупӑ фондӗнчи скульптурӑсене курма май пур. Вырӑс музейӗн филиалӗсем тӗрлӗ ҫӗршывра ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти 178-мӗш пулчӗ. Пирӗн ҫак музее килсе, ҫакӑнта библиотекӑна килсе ачасемпеле, школ ачисемпеле, студентсем е ваттисем те килме пултараҫҫӗ. Ҫакӑнта ларса экран ҫинче веҫех уҫса пӑхма пултараҫҫӗ. Хӑш музей вӗсене килӗшет, хӑш музей вӗсем пӑхасшӑн. Вара кайран те вара калаҫу пулать. Музей ӗҫченӗсем малтанах тӗрлӗ вӑхӑтри вырӑс тата ют ҫӗршывсенчи паллӑ художниксен ӗҫӗсемпе, вӗсен пӗлтерӗшӗпе тата авторсен биографийӗпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Ахӑртнех, чылайӑшӗн картинӑсен оригиналӗсене кайса курас килӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Раҫҫей йӗлтӗр-йӗрӗ ӑмӑрту кӑҫал Шупашкарта ҫеҫ мар, Комсомольски районӗнче те хастар иртрӗ. 25 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн кунта йӗлтӗр трасси тунӑ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Канмалли кунсенче республикӑра пурӑнакан 56 пин ҫын йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Ҫак типӗ цифра хыҫӗнче хавас кӑмӑл-туйӑм, сывӑ пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑнине ҫирӗплетекен паллӑ. Сӑмах май, ӑмӑртӑва килнисенчен чылайӑшӗ куллен йӗлтӗр сырнине ҫирӗплетет. Аслӑ ҫултисем акӑ шӑпах уҫӑ сывлӑшпа хускану пурнӑҫа вӑрӑмлатма пулӑшать теҫҫӗ. Чи пӗчӗккисен хушшинче пӗрремӗш хут йӗлтӗр ҫине тӑракансем те пур. Ҫавӑнпа та уява шӑпах вӗсемшӗн йӗркеленинех туяҫҫӗ вӗсем. Ярса кӑмӑлсем пур-и? Пур. Йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту Шупашкарта 12-мӗш ҫул иртет. Комсомольскисемшӗн вара вӑл пӗрремӗш пулчӗ. Кунта 25 ҫул ятарлӑ трасса пулман. Ҫавӑнпа та халиччен йӗлтӗр йӗрӗ пирки халӑх уявӗ теме май килмен. Ҫӗнӗ трассӑна хак пама вара каҫалсем пӗрисем ҫемйипе, теприсем коллективӗпех тухнӑ. Ҫак трассӑна тумашкӑн пӗтӗм халӑх пуҫтарӑннӑ. Ярӑнма та мӗн чухлӗ халӑх килнӗ, пӗчӗккисем, ваттисем. Пӗтӗм районсенче калаймастӑн ҫавӑн пек йӗлтӗр валли трасса хатӗрленӗ тесе. Лыжный трасса пур пирки шанса тӑратӑп малалла ашшӗ-амӑшӗсем ачисене явӑҫтарса, ҫемйисемпе тухса, савӑнса, пичӗсене хӗретсе киле каяҫҫӗ ӗҫлемешкӗн тесе. Спорт уявне Раҫҫейри 70 регион хутшӑннӑ. Программа пур ҫӗрте те пӗр. ВИП-чупу, вӑл 1600 метрпа танлашать. Малалла 3, 5 тата 10 километрлӑ дистанцисем. Трасса ҫинче пурте пӗр тан. Спортсмен та, ярӑнма юратакан та. Ҫавӑнпа та финиша миҫемӗш ҫитни пӗлтерӗшлӗ мар теҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те мала тухнисене тата ӑмӑртӑва хутшӑнакан чи ҫамрӑк тата чи аслӑ спортсмена кашни ҫулах ятарлӑ парнесемпе хавхалантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Абрамова, Дарина Игнатьева, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тата килтен тухмасӑр тӳлеме май пур. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Сбербанк онлайн пулӑшу кӗске вӑхӑтрах халӑх хушшинче сарӑлма ӗлкӗрчӗ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн килтен тухмасӑрах тӳлеме май пурри питӗ меллӗ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ ҫак тӳлевсем 300 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Автотӳлев хушӑма 100 000 ҫын кӗнӗ. Ҫакна тума ҫав тери ансат. Сайтри уйрӑм кабинета кӗмелле ҫеҫ. Вырӑсла личный кабинет. Малалла тӳлевсем, платежи уйрӑма каҫмалла, ЖКХ йӗркине шыраса тупмалла. Халӗ кирлӗ категорие палӑртмалла – электроэнерги, шыв е газ. Лицевой счет номерне ҫырсан мӗн чухлӗ тӳлемелли тӳрех курӑнать. Мӗнпур операци пирки информаци пухӑнса пырать, вӑл виҫӗ ҫул упранать. Ҫавӑнпа та хут чексем упрама кирлӗ мар. Пӗрре ҫак пулӑшупа усӑ курсан тепрехинче реквизитсене ҫӗнӗрен кӗртмелле мар. Автотӳлев, автоплатеж лартма та юрать. Уйӑхсерен хӑш кун тата миҫе тенкӗ куҫармаллине ҫеҫ палӑртмалла. Автотӳлевшӗн Перекет банкӗ пурне те тав тӑвать, бонуссем парать. Автотӳлев лартакансем хушшинче 1000 бонус выляттарӗҫ, парнене 500 ҫын тивӗҫӗ. Малашне вӗсен коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеме манса каясран шикленмелле пулмӗ. Карттӑ ҫинчен укҫа тӳрех куҫса пырӗ. Пӗр кун малтан вара телефон ҫине кун пирки асӑрхаттаракан ҫыру килӗ. Сирӗн укҫана куҫармалла маррине е куҫармаллине ҫирӗплетмелле ҫеҫ. Вӑхӑт самай перекетленет. Коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеме кассӑна, почтӑна е банка каймалла мар, черетре тӑмалла мар, тӳлевшӗн хушма укҫа илмеҫҫӗ.